Cina. Sabab pitih cubadak ko gomok di dameh tu, Pak. Tu pasan dari Mak Itam. Mak Itam. Damen tu coklat lakek ni. Dah? Damen tu coklat lakek ni. Jadi goyang dulu. Oh, nah. Yang damen tu coklat lakek tu nah. Jan digoyang tu lai. Ndak ka tangga tu. Oh. Damen pernah mangecek, payah mancari pitih ko nai. Oh, jadi tukang kobek lah lamo damen tarabang. Nah. Damen pernah mangecek dulu nah. Mancari pitih ko payah bana. Jadi tukang kobek bara lamo jadi tarabang dulu. Akhirnyo kan dibalanjo-lanjo tu, tu iko. Kan anteh kan damen tu. Tarimo kasih, Apak Wali Dayah Jemoi. Lai turun juo malam kini, tapi dah Sutan Mudo nan kamari. Kalau urang Tanah Abang lah ka kami gili, iyo samo jo manggili itiak mati, samo jo manggili lah itiak mati. Oi, Moris sajo kini nan alaweh, pai damen oi, saku-saku bajaik pulo, sajak dulu bacando iko. Apa pasal pulo ka damen? Itu pitih di rantau tu damen. Salah di kami, manongkang kami, kami agiah pitih dulu. Itu pasal Intan. Iyo, iyo, iyo. Damen sampai kini masih dek corona, Da Intan oi. Mako gak baimai inyo samulan ko. Oi, sudah iko ka naiak haji pulo. Bataruih tarang tak babana, bedo mangicuah tahu juo, sadang urang kampuang manyumbang pulo. Jan mintak infus ka Haji Manto, oi damen oi. Dari saku-saku kaluakan kini, dari saku surang kaluakan kini. Kalau Pak Haji Manto nan ka dibaco, sakali kalua nyo ndak ka muko lai, sakali kalua nyo ndak sato lai. Oh, dan bapasan pulo ka Intan, nan jaleh bana dek Ina bak damen ko. Kalau di siko Tarijal, kancang nyo ka muko tu mah. Tapi kalau ndak tu Tarijal, harap ka muko. Ah. Ko asli dari Tanah Abang ko, Rizal. Ah, ko asli Tanah Abang, kan? Ah. Tapi kamari, Pi, tapi kalau tengah siko. Ah, tu kan anjing pulo. Itu. Ah, pambagian samo rato. Pambagian samo rato, tapi warnanyo beda-beda. Ado nan ungu, ado nan coklat. Ajan nan kanai ati jo nan lai kaluaan tu. Ah, ko dari damen. Jan kanai ati jo nan lai, mangula pitih dak namuah. Oh. Hah? Ai. Damen. Sawer damen ko tu panjang lagu tu sado tu yo. Oh, damen. Sajumlah panjang lagu tu apo pandai? Dari Dadal bapasan pulo ka damen. Kalau sawer damen nan bantuak itu, sekadar untuak papanjang lagunyo tu damen. Acok elak sajo tu nampak. Dadal pandai lo bantuak itu. Babagi-bagi candonyo sayang, oi damen, oi. Nan tali bulek tak diagiahnyo, caliak caniago lah kencong galaknyo. Lah sakarek umua di rantau urang, tibo di kampuang lah maijau warnanyo, tibo di kampuang lah maijau warnanyo. Sadangkan urang kampuang dek warna biru, oi damen, oi. Di Tanah Abang ijau-ijau sajo, di Tanah Abang ijau-ijau sajo. Di siko denai mangko karagu, iyo lai pai marantau salamo ko, atau hanyo manyuruak di rumah sajo. Ah, dari damen, bapasan pulo ka Rina. Asal Ina ketahui, di Tanah Abang, musim corona kapatang ko, Ina. Jan dipandang kadang keteknyo, nah. Tulus mah sampai. Oh, tulus. Di meja satu, ai Damen duduak, nan kanduang, oi Pak Haji Manto lai bagurau, tapi sarik bana mangir ka mukonyo. Mungkin sudah iko Ina ka gapuak, lah 20 tahun jo Damen bagurau, baru sakali kini nan manarimo. Pak Dewan, selamat malam. Kapan kita ke Padang lagi, Pak Dewan? Tarimo kasih banyak-banyak, Damen nan kanduang, lah salamo iko baru kini manarimo. Nan tajadi ko maundiang agak inyo. Oi, baharapan akan malu, tak akan akan jaleh lah tidaronyo. Oi, tidaronyo dajai, oi. Sajak bacarai jo urang Aceh, pandai sudah kabenan, batambah tinggi lah tu sebonyo, batambah tinggi lah tu sebonyo. Kocok-kocok mutaji, Pak. Oi, jikok takana urang nan hilang, pandanglah kami lah bayanganinyo, pandang kami bayanganinyo. Oh, ada bunyi apa, Dina? Nanti awak kudu manonga Yanti aja baik. Dari jauh-jauh pamenan, kato bajamik kayu ampas sabuik. Yanti, awak sakadar manonga Yanti jo kamari Yanti. Ndak lah labiah pado itu. Di papanjang style lain manjalang kito aja. Pada jai? Pesan tadi ado ka Butisen. Ditanyo niniak baliak, kito mau nunggu. Demam, benar tu saya demam. Siap. Tanyo niniak aja. Eh, demam betul. Pasan ka ibu dosen, tolong tanyokan niniak. Sadang demam kini ko, atau nan apanyo kini ko? Bu dosen, tolong tanyokan. Iya. Oi, urang jantan alun mandapek, oi, Mak Iroi, patenggangkan baadek da Sutan Mudo, patenggangkan baadek da Sutan Mudo. Kaluakan baa da Sutan gak saketek, nak tambah lamak bunyi orgen samalam ko, nak batalun-talun saluang maumbiang nangko. Mangkonyo niniak agak taintuak, oi, atuak, oi. Sadang duo lah tangah tigo, sadang lunak bana nyo samalam ko. Eh, ulang nah tanyo dek Ina, lek aku tanyo Ina kan. Ah, ulang tanyo kan dek Ina baliak, aku tu patanyo nyo tu Ina. Lah, nah. Karano iyo niniak oi sadang mabuak, oh lalai oi. Sako sanjonyo katokan pulo, sadang duo tangah tigo. Bapasan niniak ka bakeh atuak, nan asam-asam carikan pulo, ai nan asam-asam carikan pulo. Lagu urang sadang banyak dah, tu. Lagu urang sadang banyak, ah. Sapa udah dulu, Di? Kalau iyo, amo-amo sadang badan asam-asam tu, dek tu ado asam kapeh satu gini. Iyo, amo-amo sadang bakandak nan masam-masam. Tu ado di ateh tu, asam kapeh sudah bali tu. Bialah dak bapulang lagi, alah. Sasoi. Sasoi. Ndak ka jauah mancari tu. Sadang ado di ateh tu. Kito baca sudah mulai. Tadinya kopi, Bang. Pulo ditinggakan dulu ka Bujang Marando, dialih lagu ka nan lain. Patah jaleh dulu, 20.000 lagu bakandakan, Pisau Pamato Duo. Dari Pak Guru, Bang M, dan Sutan Mudo. Tolong Yanti bana nan partamo di lagu tadi tu. Cuma bapasan Pak Guru di siko, sampaikan lagu ka gunjainyo. Bialah pisau pamato duo, tajam buliah ka nan lain, asal di ka Pak Guru maja sajo. Lah ditikam di kita, sudah tu naiak pulo di kita. Pisau mato duo. Sasilet aku nak. Iyo, sasilet. Pisau mato duo. Yo, kok raso, kok raso dah. Raso ndak raso. Ndak raso. Sabar kandaknyo. Sabar, sabar. Lagu urang banyak. Selamat malam semuanya. Iya, iya, iya. Selamat menonton, semoga jaringan ancak. Mana tinggi sekolah tambah menang. Iyolah, tinggi. Mohon maaf, talambek ambo manyampaikan pasan tuan rumah sabanta ko. Kapado dunsanak kami nan lah tibo pado malam kini ko, indak disabuikkan namo ciek-ciek, indak diimbaukan ka lah surang-surang. Kandak parmintaan dari tuan rumah, makan basamo-samo dulu. Tu pasan tuan rumah sabanta ko. Selamat datang kepada Bapak. Bang Mai, apa kabarmu? Yang baru sampai. Sadang amuah malapihan dari puaso patang, Bang Mai. Ucapan selamat datang kepada Bapak Epi Dharma nan baru sampai. Ucapan terima kasih nan lah malangkahkan kaki maayunkan tangan. Lai datang Pak Epi Dharma malam kini ko dari Pak Wali Minangkabau. Mantan wakil bupati Tanah Datar. Siapa tu? Mantan bupati, wakil bupati. Oh, benar. Tapi lagu Sero minta ka DJ bagian musiknya musik standar. Dan dak ado lagu dipapanjang. Lagu dari Krio Kasero. Cuma minta ka DJ, dan musiknyo musik standar. Tu kata kata. Pakai musik standar. Nan ndak standar bagaimana? Ndak katuju ba-DJ lah dah. Ya. Nyo urang lamo. Iya, nan tak DJ santai. Yang poik lagunyo, ya. Yang poik musiknyo, poik. Ya, sakali lai pasan dari tuan rumah sabanta ko, dek karano hidang juadah lah tasadio. Yo, kapado dunsanak tamu-tamu kami nan hadir kasado tu, makan dulu permintaan dari tuan rumah. Dulu, ha, makan Ferdinansyah. Pak. Datang mudo. Den palu anak kalado, pi buang pak guru di dado. Nah, gitu. Pasan dari Sutan Mudo ka Yati. Dipaluak anak kalado, nan pak guru baok pulo paluak kalado. Jadi, jadi. Lola, lihat, Cen. Ah, tak. Pabolo pak guru paluak kalado, gorak buat. Baru lah ini anak. Ulang bait keduanya, Deng. Sebelum ref, ya. Dek cinta. Dek cinta, maharnyo. Mahar. Pak agak sayu mato dak, Mak, tu? Galunak bulu. Tes DNA sudah ko lu yo. Sawer, sawer. Ha. Piti jawidau. Kita sotiang asa kantuak. Kantuak kita. Uda bukan mamanuang, menikmati suaro yang kalau ndak ditukar, ini tadi dari DJ ke standar, ndak ka manggendang-gendang, ka mano hitam itu. Dari dadal. Dadal ko bukan mamanuang beti. tapi menikmati suaro Yanti nan sabananyo. Kalau ndak dituka musik DJ ka standar tadi, ndak ka manggeleng-geleng kapalo Sutan Mudo. Papanjang lagu. Papanjang lagu Yanti ni tadi. Paso ikhlas baliak tadi. Apak Guru jo baru. Makin kamari makin barubah-barubah juo warna. Ya, alhamdulillah. Asa sakardus juo padahal. Beko mau tidak daring kalua lah. Hah? Tidak daring kalua lah. Oi, Pak Guru, maharnyo ka sia jo sayang. Mo ibu. 20 ribu. 20 ribu. 20 ribu. 50 ribu. Lah banyak ni, Bang, Mek. Tambah selelo. Maksud tadi, batanyo pulo ka Yanti. Dari Dadal lah turun ni Ungku Sukawati, dari Pak Guru nampak bacako baru. Hah? Aja weh nanti, nak tadanga di rumah makan. Dari Pak Guru, udah Intan, dari tadi lah ampek kali, dari Dapidang alun juo, di siko rusuah dalam hati. Oi, Dapidang, sayang indak bana lamo. Langsung jawek, Dapidang. Tapi, kalau sakitu, sakitu pandai Dapidang. Ya. Beko baombok ya, tu baombok ya. Ado tu sudah ciek, tapi kalau model itu pandai pulo Dapidang nanti. Songgok bantuak itu. Ndak paralu dah songgok banyak tu. Di Dapidang ciek jadi tapi padek. Aman nanti Yanti beko. Ha, songgok ketek-ketek di Dapidang. Oh, songgok tapi maco ketek. Di Dapidang ciek tapi ikan padang itu. Ka pulang beko honor. Ah, itu ka pulang. Oh. Dari Sutan Mudo. Tolong Pak Guru basalam Yanti sakali. Ya. Ah, ko kandak dari Sutan Mudo ka Pak Guru. Tolong Pak Guru basalam jo Yanti sakali lai. Kan kini kan masih dalam suasana hari raya. Basalam, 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 basalam. Saketek banyaknyo, jo Pak Guru jo Yanti, lah dulu tahu. Ko saketek banyaknyo, jo Pak Guru jo Yanti. Ah, iko nampak kini. Ah, iko nampak dulu kini. Tarik hati. Oi, saketek, tambah saketek, lamo-lamo sagunuang juo, tapi alun turun juo, di siko den lai mangko ka bedo. Dek Uda Pidang, buktikan pulo lah di malam ko. Oh, tadi Pak Wali bilang. Den paluak Pak Guru ka dado. Nah, baralan pantun Yanti, kandak dari Pak Wali Minang, den paluak Pak Guru ka dado. Baitu, Ti. Nan jago manangah kalau mampaluak Pak Guru, ilang suaro Ti. Kini ko lai kalua. Jalan lagi pangurusnyo. Gamang-gamang mimpi manyeso, mulo nan babatua. Kini pisah babatua duo, samo gadang kaduonyo, Pak Guru pancik di hulunyo. Ganang-ganang si aia mato, dek paluak Pak Guru ka dado. Makin malam kurang baco, cinto babagi duo. Ah, Bapak Guru. Ulang lai, Ti, ko request lai. Ah, ulang baliak, Ti, aku request ciek lai. Bialah ngenek-ngenek, tapi nyanyang lah. Nyanyang. Nyanyang. Iyo, Nyang. Ah, muah, pokoknyo basalam, mah, ka indak pulo. Sudah iko naiak niniak ciek, ako di. Babagi pulo macam ni. Niniak naiak, ako tu niniak. Ako tu niniak. Ah. Mode. Mode ko warna dah, ha? Wah. Wah, ko warna, eh? Iyo. Iko, Pak Guru, kuah. Ah, iko warna. Sasudah Yati, niniak pulo lai. Pak Haji tak ado dah. Dalam gelap mimpi manyeso, muluik baduo. Kini pisah bamato duo, samo tajangka juonyo, Pak Guru tapancik di hulunyo. Ganang-ganang si ayah mato, den bawa Pak Guru ka dado. Lagu bapanjang makin seru, Damen suruah lah pulang ka Subang. Cinta bawa nyawa kami taruhannyo. Dari Datuak Mudo, dipapanjang lagu nan iko. Lagu taraso samakin sero malam kini. Cuma pasal pulo ka Damen, Damen rancak pulang tu lah Damen, pado duduak nampak di siko tu. Naiak, niniak. Ah, niniak naiak. Dari Atuk. Ah, dari Atuk. Ah, jadi iko, ah. Kalau Atuk tu juo naiak. Naiak, niniak. Ah, jadi kita dulu. Yo, nanti mau dulu tu. Ah, bulian ka Datuak Mudo. Ton. Ah, ton. Lenggang Parasaian tu apo lagu tu, ah? Dendang Perantauan, kah? Lenggang Parasaian. Lenggang Parasaian. Ah, lagu. Kau salah ngape tu, En? Cubo liek liriknyo. Raso dadai sayang, tali kasiah udah rantang, kareta bamego-mego, dijalin jo banang suto. Ah, sabanta kita. Ulang lai, Ni. Kita iko, abah itu rancaknyo, Ni, ya. Dak ado serikat. Nah. Ni lai sorang-sorang. Ulang lai, Ni. Ulang baliak, Ni. Itu rancaknyo, Ni. Dak ado sarikatnyo. Inyiak ni surang-surang tu. Ni dak basarikat, ulang baliak, Ni. Kok raso dadai sayang, tali kasiah udah rantang, kareta bamego-mego, dijalin jo banang suto. Puji cinto, ditandai jo kasiah sayang. Lagu nan iko dipapanjang bapasan pulo ka Sutan Mudo. Sutan Mudo mangko kancang ka muko batu itu. Dek bataduah ka bos Pakanbaru. Pitih Sutan Mudo surang lah kaluakan. Bacando rami tu. Ah, itu pasal Damen, saudara. Bukan coki, ya? Ah, bukan coki. Ndak tahu lagu ko lagunyo. Ado, ado. Ado, tapi ndak tahu tu lagu. Oh, onde raja, maharnyo kasiah jo sayang, jan tarimo tando. Pernah bujang mati ko. Dijalin barumah tanggo. Nomor bara? Nani bagus ni. Cinto lah lahia parmato sayang. Ndak ado doh, kan? Dendang Kaki Limo tu sia duluan. Aja cek. Naiak amai ayo. Bawa galak manih dah cik itu teh. Naiak amai wajo. Bawa galak manih dah cik cik. Nah, galak baik kan lain? Galak manih bawa dah cik. Galak manih bawa dah cik. Oh, dah jai. Dah ka dah jai dah. Habis lah, lah dah jai. Ah, ni amai baliak, bawa galak manih dah jai, cik. Ni amai, galak manih ka dah jai. Galak baik dah lah, galak baik dah. Baterian di paluak ka dado tu lah. Baterian ka sen amai sabanta ko bangkit. Tolong jalehkan bana dek amai, bapaluak tajai ka dado tu. Pasan Haji Seng. Maha paluak, maha paluak niniak ko daripado paluak si Yanti. Si Yanti ni bisa paluak ka guru ka dado tu, amai ni Muflih. Ah, tadi dah, maha pulo paluak amai ko bantuaknyo ka niniak mah. Kalau paluak Yanti ka paguru, cukuik 5.000 sajo. Cukuik di amai ko 50.000, maha paluak amai ko kiro. Allah. Mana Jai? Oh, lai dah sio-sio. Udah sen manjadi niniak. Ruponyo lai indak sio-sio, udah sen manjadi niniak. Yo cocok bana jo aduk. Lagu kito panjang. Malah dia macam ni, eh. Dicaliak urang, pai mairoi labiah mamaluak ka dado. Ina sia ka dipaluak pulo, lah ragu ina dibueknyo. Pak Haji Manto, ndak tu nak manggarik saketek juo. Kalau ndak bisa mair, nak paluak, ada men je lah nak paluak. Oh, dari Haji Sek, kalau ndak bisa mair, ina paluak. Damen je lah paluak ina. Siapa? Halo, assalamualaikum. Lah di muko. Di Sungai Ayam. Mak Haji Sek, Mak Haji Sek, kini duduak tangah dek mamak samalam ko. Jikok damen ka ina paluak. Oi Mak Haji Sek, raso mamaluak boneka pulo. Gamang-gamang mimpi manyeso, mulo den babadan duo. Kini pisau bamato duo, samo tajam kaduonyo, udah pacik di ulunyo. Ganang-ganang si ayah mato, indak ado nan dipaluak malam ko. Mamakiak alang pulau Paco, pado ati den taibo, bila den paluak guliang sajo. Haji Sek. Iya, mai salaku lai. Ah, paluak yo setel limo batu dek nak. Dari Haji Sek lagu dipapanjang, naiak amai agak salaku lai. Di amai lah jaleh nan ka dipaluak. Di ina, paluak sajo di ina, senter limo batu dek nak. Senter batu. Konyol. Dek cinto, abang kai sayang, sayang, den tarimo tando suko, dijalin barumah tanggo. Buah cinto. Alun barumah tanggo lah, makan uang sajo. Kalau kini ko lah, kalau kini ko zaman kini, wah. Kalau dipaturuikan awak itu tuo, wah, babayo, wah. Maaf, ya, wah. Lagak mangare, Bang. Ganang. Indak ado ka dipaduak di ati lah, Ji Seng. Iyo, bapasan ka Paguru Minang, abang tu SI, mamaluak. Iyo, sabana dipaluak deh. Bapasan ka Paguru Minang. Cando itu, USA mamaluak. Iyo, bana dipaluak, eh. Kalau USA ko kan, kalau Paguru Minang kan paluak dalam mimpi je. Mano? Buka deh, Pen. Kan sehatnyo kau? Ah, alhamdulillah. Yo, jadi, Paguru Rau, tambah pulo dipapanjangkan lagu nan iko langsuang. Ucapan salamat Paguru samalam suntuak. Salam kapado kawan-kawan di sapagurauan, indak basipak jo basisik, indak baiko jo babateh. Ucapan salamat untuak anak kamanakan yang sunatan, semoga capek sehat dan babakti kapado kaduo urang tuo. Dari rumah Rau langsuang dipapanjang ka indang kaki limo. Ko. Ko Rina, adiak dia dulu tahu mah. Iyo. Kenakan tahu je dulu. Iyo. Oh, betul. Ko si Gita tu Yanti. Ndeh, sukan. Eh, tu Mambing lah, batigo ya. Ah, lai batigo. Ko Caniago. Ndeh, ko lah. Mape je siko mah. Kau mape ke nyo? Iyo, iyo. Joget tapi lambekan gitu. Lagu lamo ibu, nanti patah lo lagu urang banyak. Ko ni sulit ni penting. Ah, tu. Sadang pukul 11. Hari nan sadang pukul 11, kampuang Lanyo Jauah nan sadang rami. Di kampuang Abang tu sakali di organ dekat nah. Eh, malah pemain keyboard tu nan condong manyurita lagu tu. Lamak lagu? Iyo. Kalau lai jaleh tulisan lai, kalau indak kanai tinta, kanai aia tinta. Kanai blacklist. Blacklist. Kalau tagak sambuang rabah, nak pandai baco. Bantuak tulisan Mak Majo Kayu RI mah. Nak pandai baco tulisan Mak, Mak. Baco Mak surang. Ah, buang harian tu lah. Makin awak tu. Mak lah kami ambil. Hari nan sadang pukua 11, kampuang Lanyo Jauah nan sadang rami, di kandang lakian, di kaka galeh, arok mancari sasuok nasi, di kandang lakian, di kaka galeh, arok mancari sasuok nasi. Gadang tamakan pokok lah abih, badan lah sangai dipaneh garang. Den gumang kisah, den luluah tangih, buliah dan jaleh tampa di urang. Den gumang kisah, den luluah tangih, buliah dan jaleh tampa di urang. Kandak kapidan ka lagu iko, dari rau-rau jo kawan-kawan, baraga lamo bakcando iko, barilah urang nan banantikan, baraga lamo bakcando iko, barilah urang nan banantikan. Lah, tu pantun biaso je lah, Leh. Hah? Pantun biaso je lah, Leh. Orkes mati dah. nan iko dipapanjang, bapasan pulo ka kita. Kok kato nan bana dikatokan, dari lubuak ati nan paliang dalam, abih ari babidang pakan, abih pakan babidang bulan, abih siang baganti malam, cando itu bana, musa malam mananti kita salamo ko. Ni kita baliak. Lain. Biasonyo tatakan itu, itu ndak tatakan itu. Ndak pandai natakan itu. Ndak pandai lah tu lah. Kalau main daya. Dari dulu lah berantakan mungkin. Ini ndak ado lai. Ha, Pak, masuk ka lain aja. Jo dadal. Jo dadal, yo. Kalau nan dajai ka pai ka Solok, lai sairiang jo dadal sakali. Ko tanyo dari dajai. Tapi dek dajai sairiang tak sairiang, nan pokok pai ka Solok jo, pasti udah tu. Aduh, tadi. Kalau dadal, ndak ka mungkin sairiang jo dajai ka Solok doh. Sabab kan baa itu, janjangnyo babaruak. Itu pasan dadal. Op. Ndak ado putra rao-rao di siko doh. Nan ado di siko, musang malam jo. Bang Agus Jumarido. Babisiak Damen ka Dajai sabanta. Aia putiah, yo. Nan Damen sudah makan kanyang jo Bukik Gombak sabanta ko, jo Irma Junita. Itu bisiak Damen ka Dajai. Lagu itu panjang. Bapak Ipal. Bapak Ipal nomor 5, selamat datang. Dipapanjang 10 taun ka lantunan iko dari Papa Ipal. Ucapan salamat bakurang samalam suntuak kapado kawan-kawan nan sapagurauan, indak basibak jo basisik, indak baiko jo babateh. Salam dari Papa Ipal. 10 taun lai, kito papanjang. Pasan saketek ka Pak Epi Darman, sato lah manyumbang apak samalam ko. Ko indak tabao pitih nan merah, jo pitih ladiang ditarimo juo. Indak tabao pitih nan merah, jo pitih ladiang lai ditarimo juo. Tasabuik bana lamo samalam, ka Solok pulo mungkin mancalonnyo. Oi buruak baiak tolong diganggam, isuak ko adolah kagunonyo. Buruak lah jo baiak tolong diganggam, isuak ko adolah kagunonyo. Tadi ado tadangar suaro Pak Wali Sungai Bateh, kini di ma Pak Wali Sungai Bateh, dia maju lah muko sakali. Iyo, dari Haji Sek, cako ado ambo mandanga suaro Pak Wali Sungai Patai. Kini ko ma ndak ado sajo lai. Atau lah pulang, kalau lai majulah sakali-sakali. Oh, musamalam kalau. Dari musamalam, kato bajawek ka urang basambuik. Bapak Sablo ka Karina, kalau nan dulu memang ado baniaik ka Solok, tapi kalau nan kini ko ndak ado niaik dah. Itu pasan dari musamalam. Tak jadi lah. Ya, udah. Jadi tanyo juo Pak Wali Sungai Patai, liau lah pulang sajak cako, di ma lah ko wak ka namuah sampai, jo karate usang sajo bamainnyo, di ma lah ko wak ka namuah sampai, jo karate usang tu bamainnyo. Kini lah tiado ka Solok, di ma bagurau lai basilo juo. Ai aroh dek gadang di mantong bodoh, ai baminjai baluluah juo. Aroh dek gadang paguruan bodoh, ai baminjai baluluah juo. Terima kasih. Terima kasih. Ditinggakan dulu, bintang kaki limo, lagu kito dek banyak malam kini, dicapek saketek putaran, nan jalan modus sanak kami manantikan. Barikuik kito rayakan kandak dari Mair, Pak Guru, lagu bakandakan Hari-Hari Cinto. Yanti nan partamo, tikam di gitar sudah tu, Rina. Jan kareh-kareh Yanti di hari-hari cinto ko. Di ma bapasan pulo Mair jo Pak Guru, nan adek Yanti jaleh-jaleh. Api rokok diguluang daun, tiok dibaka padam juo. Api bulan babilang taun, nan batambuahan bacari juo. Nak duo pantun sairiang, ramilah pasa Payokumbuah, rami dek anak koto nan ampek.